Йӕ цардӕй ахицӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Тлаттаты Бексолтан. Адӕмӕн уарзон актер сценӕйӕн балӕвар кодта 70 азӕй фылдӕр. Йӕ дӕсныйад равзӕрста, ирон театр йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын куы райдыдта, уӕд. Ӕгӕрон ӕвӕрӕн бахаста ирон театры сфӕлдыстадон къӕбицмӕ. Цы сурӕттӕ снывӕзта, уыдон мыггагмӕ баззайдзысты ирон аивады бӕркадджындӕр ӕвӕрӕнты. Бексолтанӕн йӕ сфӕлдыстадон фӕндаг уыд дӕргъвӕтин. Уарзон артист адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнусты. Гримеркӕйы йын цы сӕрмагонд бынат ис, уый ныр у афтид. Ацы бонӕй фӕстӕмӕ ирон театры къӕсӕрӕй нал бахиздзӕн Ирыстоны сценӕйы курдиатджындӕр дӕснытӕй иу. Йӕ дӕсныйад равзӕрста ирон театр йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын куы райдыдта, уӕд. Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Тлаттаты Бексолтан йӕ 80 азы цардӕй ахицӕн. Адӕмӕн уарзон актер сценӕйӕн радта 70 азӕй фылдӕр. Йӕ ӕгӕрон ӕвӕрӕн бахаста ирон театры сфӕлдыстадон къӕбицмӕ. Уӕвгӕ, цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон та кӕддӕриддӕр рухс кодтой адӕмы зӕрдӕтӕ. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг та уыдысты, театры цы кӕстӕртӕ ис, уыдонӕн. Фӕлӕ мӕ никуы бауырндзӕн пехуымпар афтӕ зӕгъа, дӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ныууадз ӕмӕ кӕйдӕр бӕстӕм фӕцу. Ирон театры стъалытӕй иу бамынӕг. Йе мкусджытӕ та фӕцух сты куырыхон хистӕр ӕмӕ ӕмбаргӕ хӕларӕй. Мӕнӕн у тӕккӕ тынг зын дзурӕн, уымӕн Бексолтан уыди нӕ хорз хистӕр. Ӕртӕккӕ уый канд ирон театры уӕззау цӕф нӕу, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ Бексолтан канд ирон театрӕн нӕ лӕггад кодта, фӕлӕ ӕгас Ирыстоны адӕмӕн. Йӕ уӕздан ныхас, йе гъдау, йӕ адӕмуарзондзинад кӕстӕртӕн дӕр ӕмӕ бирӕ хистӕртӕн сты дӕнцӕгӕн сӕ хӕссӕни. Ахӕм адӕймаг уыди Бексолтан. Ӕрмӕст ӕмбаргӕ ӕмбал нӕ, фӕлӕ хӕларзӕрдӕ ахуыргӕнӕг, ӕмӕ уый дзӕгъӕлы нӕ уыд. Йӕхӕдӕг дӕр уыд хайджын ирон театры бындурӕвӕрджыты фарнӕй. Йӕхиуыл ӕппыныдзух куыста, цӕмӕй йӕ алы фӕлгонц дӕр театрдзауты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссара. Йӕ алы сурӕт дӕр ын хъуыды кӕнынц адӕм, Йӕ алы сурӕт дӕр у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Бон канд ирон театрыл мӕ канд Тлаттат мыггагыл не рцыдис зиан, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у Ирыстоны зиан. Уымӕн ӕмӕ Бексолтан ахӕм адӕймаг уыди, ӕз ӕй куы зӕгъын, куыд актер дӕр куы нӕ зӕгъын ныртӕккӕ, ахӕм адӕймаг уыди. Ӕмӕ йӕ хъӕрмуддзинадӕй, йӕ фӕлмӕн ныхасӕй, йе гъдау, йӕ кад, йӕ фарнӕй кӕй нӕ барӕвдыдта, ахӕм нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн. Бексолтаны хуызӕн адӕм куы ацӕуынц нӕ хистӕрты, уӕдӕй райдайӕм ӕмбарын, бирӕ цыдӕртӕ кӕй сафӕм, уый. Тлаттаты Бексолтанӕн йӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд ирон культурӕйы артдзӕсты кусынмӕ, фӕлӕ йын хъысмӕт ӕндӕр царды сныв кодта. Скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд йӕхи цӕттӕ кодта ирон филологийы факультетмӕ. Фӕлӕ йын иуахӕмы Плиты Грисы трагедимӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклы сурӕт саразын куы бабар кодтой, уӕд йӕ фӕнд аивта. Фыццаг хатт ирон театры студимӕ Тлаттаты Бексолтан ӕрбакъахдзӕф кодта 1905 азы. Уӕд уый ӕрбацыд ахуыр кӕнынмӕ. Уыдысты цыппар чызгӕй ӕмӕ фондз лӕппуйӕ. Се ппӕтӕй артисттӕ нӕ рауад, фӕлӕ театры баззад ӕрмӕстдӕр Тлаттаты Бексолтан. Уымӕй фӕстӕмӕ райдыдта йӕ цымыдисаг театралон фӕндаг. Йӕ репертуары уыд Сослан Цӕразон, Плиты Грисы Чермен, Солым хъӕздыг хӕдзарӕй, Бесӕ Амыранӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ ӕнӕмӕлгӕ сфӕлдыстады фӕрцы ныртӕккӕ кӕстӕртӕн у фӕзминаг. Султаны нырма кусын куы нӕ райдыдтон, уӕддӕр зыдтон, фӕлӕ ӕз куы рбаййӕфтон, уӕд уый та бынтон ӕндӕр адӕймаг. Фӕлмӕн, ӕгъдауджын, нымад хистӕр, кадджын хистӕр. Мӕ кӕстӕртӕ мах фӕлтӕр куы рбацыдысты ирон театрмӕ, уӕд мӕнӕ цыма рагӕй дӕр зонгӕ кодта, афтӕ нӕ ӕрбахъӕбыс кодта. Кӕддӕриддӕр фӕлмӕн ныхас, кӕддӕриддӕр-иу дӕ зондыл ардыдтаид, раст фӕндагыл дӕ вӕрдтаид, мыййаг, исты раст куы нӕ кодтаис, уӕд. Бексолтан уыди ирон театрӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ мӕнӕ сӕджындз кӕй фӕхонынц, нӕ астӕуккаг сӕджындз, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр ирон театры истори уыди, нӕ, ёй уыди йӕ хӕссӕг, ирон театры историйы хӕссӕг. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм актер нӕй, кӕй тыххӕй нын нӕ дзырдта, кӕй тыххӕй нӕ зыдта, стӕй кӕимӕ нӕ хъазыди ирон театрӕн, йӕ бындурывӕрӕг. Бындурывӕрджытӕй сӕ иу. Мӕ тынг зын у ахӕм лӕджы тыххӕй дзурын нал и, зӕгъгӕ, цӕгӕйдӕр тынг зын у. Уымӕн ӕмӕ уыди кӕстӕртӕн. Зӕрдӕ чи арфӕ кодта, кӕстӕртӕн зонд чи бацамыдтаид, хорзӕй хорз чи загътаид. Комеди уа ӕви трагеди, драма, артист иуӕй-иу йӕ алы сурӕт дӕр афтӕ арф айста йӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ-иу адӕмы йӕхиуыл ӕмӕ йӕ сурӕтыл ӕрӕууӕндын кодта. Цы сурӕттӕ снывӕзта, уыдон мыггагмӕ баззайдзысты ирон аивады бӕркадджындӕр ӕвӕрӕнты. Бексолтанӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг уыд дӕргъвӕтин. Уарзон артист адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнусты. Йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд ирон театры историйы.